Wel, fi nôl yn y gegin! Yeah! Fi wedi bod yn ymarfer bysgiliau whisky o adre. Be fi eisiau gwybod yw, ydw i angen nhw heddi? So ddim whisky o gwbl heddiw. Well, sorry. Mae'r holl ymdrech na wedi mynd i wast yn oes. Reit, brecwast spicy. Brecwast... Oh, okay. Dwi'n galw ma'n brecwast cicio pen ôl. Achos bai o yn cic pen ôl. Reit. Os e enw arall iddo fe? Oes. Huevos Rancheros? Ia, yeah, o'n i'n meddwl am enw arall. Ond, ia, Huevos Rancheros. Ia, Mexicanaidd, brecwast syml iawn. Okay. Os da chi'n dweud hwn yn sydyn, cofiwch wneud o noson cynt. Torwch pethau noson cynt, os da chi'n cael noson hwyr, ynddo. Okay, a di glino bore wedyn. A mae pethau di wneud yn barod reid. Dwi'n di gychwyn yn sydyn. Sosban eitha poeth efo chydig o olew o lewydd yn efo. Yeah. A da ni'n di ddefnyddio'r shibwns. Shibwns! Okay. Ma'n nhw'n ôl! Dwi di torri bob dim ti ar un un maint. Okay. Os eisiau wneud yna? Dwi'n well, pwysig i wneud? Mae pethau'n cwcio'n sydyn wedyn, dydyn. Okay, reit, pipr coch. Lot o pethau dan hein. Ac os da chi'n teimlo dipyn bach yn sensitif. Yr yw fora y chi'n gallu... Wedi blino. Ia, cymryd y pethau yma. Wedyn mae hwn yn ffrio neis a chili. Dwi wedi un chili fy ma, mae hadan efo, a chilis eraill heb hada. Wedyn, da chi'n cael y gres. Wow. Sa'n pethau boeth? Yn y bora. Fi ddim yn fan o bwyd spicy. Ti'n fan o bwyd spicy? Wel, dwi'n dweud... Dipyn go lew o chilis yn hwn. Okay. Fe'n ai drio fe? Ie. Yeah. Pam lai fe? Mae'r arogl yn fendigating dod o hwn. Mae fe'n... Nice oregano fy ma. Okay. Mae hwn ddal, dwi'n y pizza de. Ydy na fe? Pizza, dydy. Dwi'n dweud pinsiad reitha o hwn i mewn. Pethau syml okay. A defnyddio'r chorizo yma. Wan, yma dwi'n defnyddio'r chorizo. Sausage gyfa. Okay, yeah. Dim stwff di gael ei sleisio. Yeah. Sausage gyfa. Okay. A wedyn yn hwn. Mae ti'n gweld y darnau bach yma? Ie, beth yw hwnna? Wel, braster y mochyn ydi o. Ond ti'n gweld... Mae'n afiach. Na, mae'n greit. Mae'n gymaint o flas yn efo. Okay, a mod i goginio'n barod, cofiwch. So dim ond gnesu fo drwy'r tisio. Dwi'n dweud hwn yma. Wedyn mae eisiau dal i droi hwn. Yeah. Fel bod y juices yn dod allan o'r sausage chorizo. Okay. Okay. Wedyn at hwnna, mae gennym fi din tomatoes yma. Defnyddio'ch din tomatoes, maen nhw'n gret. Mae'n iawn. Yeah. Mae pobl yn meddwl, o na, mae rhaid i ddefnyddio tomatoes fresh. Mae tomatoes tin yn oge. Okay. Wel, dwi'n deud bod. Tip da, okay. A fe o'na nhw, tin cyfa. A wedyn chydig o'r ffa coch yma, kitty beans. Mae hwnna yn dewis... O, dwi'n licio nhw, a mae o'n rhaid chydig o body iddo fo. Ah, chydig o gorff iddo fo. Dyna'r fo. Reit, a droio. Cadw fo fi'n. Mae'n edrych fel pryd o fwyd yn edrych na brecwast. A wedi mae eisiau gadael hwn goginio lawr am chydig bach. Be dwi'n di wneud yma? Dwi'n di wneud rhyw dri twll bach melach. Okay. Wedi'n besgwyd ni yma, dwi wedi torri wwy fewn i'r bolan bach. Yna handi yma. Chi'n gallu droio fewn. Mae eisiau potsian efo. Os di rhywun torri yn y sosban, mae'n job dyna o'na wedi. Be dwi'n di wneud yn syml? Dwi'n di wneud lle bach fel la. Trolli rhywun mewn. Cool. Ooh, fancy. A dyma ydy'r ochr brecwast ohono fo. Sa'ch chi'n licio chwyio? Wwan, fe o'na fo? Digon o egni yn ddyn nhw'n mynd yn ddyn nhw'n ddyn nhw'n ddyn nhw'n ddyn A dwi'n di rhoi chydig o'r caws yma dros y top. Okay. Fyw caws o'ch chi. Dwi'n defnyddio caws... caws arferol, dwi'n caws gratio fydda i'n gael o fe. Reit, a hwnna mewn fydda. A dyna fo, mae hwnna bron i alon barod. Wedyn, da eisiau symud hwn. A gadw hwnna, goginio, da ni'n rhoi darn ffoil dros y fo. A wedyn, fel ein mae'n edrych... Mae hwnna yn edrych o pizza hefyd. Okay. A beth sy'n digwydd yn fyma, di mae'r wy wedi setio. Mae gennych chi'r llysiau mae gyd. Dwi'n rhoi digon o dipyn o lew o bitr iddo fo. A pinsiad reit da halen ar y wyau, achos ydych chi eisiau fo blas neis yn yma. Wedyn, beth sy'n yma, di chydig coriander. Mae'n coriander yn mynd dipyn bach yn... yn llipa. Llipa. Bechod. Ond yna fo. Bechod. Bechod. Ar y hen goriander. A wedyn chydig bach o olew o lewydd. Okay. Mae'n chydig bach, drisl bach. Drisl chi chydig o sglein efo. Drisl. Drislin. A wedyn, dwi wedi gwneud hein, a mae hein yn tortillas ydy hein wedi cael ei ffrio'n sydyn iawn a wedyn roed ar y papur i ni wneud o'n iawn. Chynt e? Is na reswm i ffrio fe? Wel, i wneud o'n galad fel la. Dwi'n mynd llipa wedyn yna. Oce. Okay. Fe dria peth? Oce, cer amdani. Mae o'n gallu bod yn spicy, mae fe ni chi pa mor spicy ydych chi eisiau fo. Ie. Sut mae o? Mae hwnna'n hyfryd. Mae fe fel pizza, ond neisach. Neisach na pizza? Diolch yn fawr iawn, Geth. Os ydych chi eisiau trio hwn, a fyddwn ni ar y gymell i chi wneud, ewch chi 15.co.uk.